Magkinakim, itipuli akalalakyan. Kas karasan ti balagsabong ti kawayan, nudungteng palawen, timaysa a Ferdinand. Rimat batong sile, manmano a partuaten palawen. Ngem sika kasi kalata, minuli daga dagiti patneng. Pinutang ki pakasaritaan a panuli dagiti pagteng. Ferdinand Marcos sa dakong kay Lukuan ilalaeng. Henyo ka aginamay, ina Ilocano. Tagibit daharati ang yanan. Mano a siglo nga inuray na ka, agip-iptor at kakailian. Initimpuan ka kas bulalaya, kalpasan ti bayakaba. Amo idin ti ili, anay pasnayen, salakan natin ragsak. Panagpanwaya sili mo, idi kita kaanuman. Dinton maulit asumira iti kasken ka alagalagan. Siglat mo itilindinten, panagiyag kas diplomasya sir matang. Leyenda sabong dila ti ili sumarsarno iti pagsigsidaawan. Siya sino tinagsir matang, rabiki ang nayaong kensikler. Sika tinang kuryente ng bibinig industriya kenduras. Awan ko matinamay ti ili itaken inton bigat, no saan mo a pinuligos torbina ng sinditrang ay. Wen pacheck, saan ang mabisin umariyek-yek at tao ti pagilian. Idi pa'y anasir matang, kinapisang banga ken pagbagasan. Impastek mungad dagiti penled, ang nagbalin a pagsidsidaawan, mangpainong tantalong tantanap Mindanao ken Cagayan. Ubulim man amin ang naparaburan nga utek ita ken idi. May saka magilinlinteg amin nga pagsayaatan ti umilig. 2,000 a dekret presidensyal, maigidyat ag susupadi, ken 5,000 a paglintigan pa'y amang rienda ti ili. Anong sata? Utang amin ken ka, adu a paglintigan. Kodigot panagwis, kodigot trabaho, kodigot upingman, moderno ka hamrapi, awan aspeto en kalinigtawan. Balido abing gaita, dandani aming alinteg a pinarmatang. Sa lunad tigin mo, may sanga utang ita kinaindaklan. Nagiti espesyalista ng ospital itan a pagsagsadagan. Heart center, lung center, kidney center a kamangan, naindaklan ka, mangagas na nga to a doktor ti pagilian. Well, awan utik ken sirip adi sinagit dagita imam Apo Ferdinand. May sakang edukador, awan nangartag utik sirmatang. Universidad dagiti umili, universidad mi at taga-amyanan, taeng sirip a pinangon mo, eskolaan at ang utik pagdidinamagan. Pud nila unay yung pastig mo, enemesyo at dagong sirip ti kay Lukuan. Pagsigsunan, pagipatawidan kultura, siyensya a pagpunan, behikulo ang magnetbo yung turas ti kagimungan, may kapat a buhidek mo, tagidin a Pinoy kuyatan. Ita, Apo Ferdinand, at ko'y bisalugsod ko. Sapay itasilid mo, inka kumasumbatan. Apay-apay ang nasa bracket deng ti pagilian ken ka. Ken ka ang nangidakong bileg, sirib reget ken kinaridam, tapnulaing rumang ay ken humilig, sinang salwadam at kagimungan. Nagpapasol ka aya, iti kolektibo a konsyensya ti umili,
Kadagiti uswat mo nga imo na iti panawenda inget subi. Apay abinalikog ka ababak mo ti manayo na panangigigi. Kadagiti ado aganwat mo ang naginamayan umili. Apo Ferdinand, at magayuma dagitoy abalikas. Taungaken na dagitanay si iisim abibig maukas. Warwaren pisimpuon dagitoy panang likod tinapalabas. Kapno to'y pusok ang matututong, panawan kuman ti akas. Ngem alawin, saan man ita abigbigan ti pagingyan, adu ang nagapwanag. At siya tunay ang nalagaan ko. Ngem nabudak ti kluma pagkasaritaam. Tauray pa'y punasin da